Ngok ayana mog ajan gede namaskar. Hupuga loke menam sangnam agom hem japa mesi kokulo so ngo nulem lehem lekeda pagrishit kune. Oke silo ge hupuga agom hem jabrabe kokulo so Bharat ge rigomengo hem albe rilendaglen genam agom ahem japa mesi jirkune. So ke pol ge kalren de ge incho ho Bharat he Italy mok loke alkune yara hem lalik pukunama. Sikne yara si hajar hajar hoke yube kunam yara gobe redukune. Si Avalokiteshvara Padmapani he sikne murti yara hem inkun enyi alo golo Bihar state ge Kundalpur mandir ge Devi geda loke docho dola likla ingicha ge nyapkum. Oke Bharat he rigomengo hem albe rigpa ge kunam hem albe rigpa ge kunam lega ba sok yuk yara hem Bharat he lakur pukunam. Oke sigambe rinam jabe Tamil Nadu ge Vellore Bhagwan Anjaneyar Hanuman nechin docho chola ingtap kum. Sok Hanuman murti si inyi chimri ak lok chimri ken goba rinbe ridkune. Ok sok pol ge karlen relo so ngul ge rinam panam hem albe rilen daglen genam hem Australia loke ngulu chempa pukunama. Ajen gede inkun hajar hajar enyi lola ngulge yeb yara ke lo bebe moduku be moke os os geda telo murti gedhem molen jira sip kumba so Sreda chin dota pa, Shama Marte chin dota pa, Kosalya chin dota pa, ok shiknam sija melihe albe hente ngam kunam agom hem ngulge olo japta gag dukunama. Si Bharat ge alen rigpa kunam be ridkune so ngulge albe rinam hem hempa kapa kunam be ridkune. Hemla chin murti ged hem docho chonya kunam hem Bharat loke chole nyagri ke la tolo bolo be ingcha ge nyap kuma. Leknam soke moklo, leknam olge moklo ingcha ge nyap kumba. Siknam albe retormentor mishi gag dukunama, siknam yib yarak bebe modkuba mutu dukba ridkune. Ok soke murti ged hem Bharat an he lakur bekur jidukuba rik pukunama, siknam rilen daglen gadkuba rigomengo hem albe rilen daglen gap kuma. Sikne rinam panam si albe sigege kunam namte loke tege albe rilen daglen ganam be ridkune. Ajen ge de Bharat ge shigo ge go hemla hempe kape ke duku be sigege kunam agom loke lala hi ke la silo ge hupuk a menam sangnam agom hem japken kok so ngo nul hem agom gumni go nyidum enyi ge lega be Japan ne dukune. Ok sija ge dino Facebook, Twitter ok Instagram telo Tanzania mok tolge anyibere Kali Paul la buge berme nima benyige ago lo nyuru yupa dokuba agom ahem japa mempa nyadukuna so. H alaba meji do soka agom ham nul melihe tapa bepa penepe so bulga murum hara lo Bharat hem mepa sakpa nan hem gege pukuname oke albe mega saga kunbe ripkumbe oke hoglega be soke H albe henga kaga kune nyi be ripkumbe oke buge leave sign ge pele lo rinam panam sim hendre kare kum bu yedenogo rigomengo hem kei albe rigpa ke kunu be ripkumbe oke soke in kunge Republic Day alo hem manari ke lo so ngulge mokge lega be memen menam janagane hem mengeri ke la memen menge kunam ge agom ahem video viral mop kume. Ok soke inkun alo lunyu lum lochin bu ye Anye Leta ge meme menam hem mengri ke la alba kumlik julik jita pukun me okso ke nyidum enye ubu la berme kali la nima benyi ge alba riga pak ge kunam sim ngo ech alba hilik kali ke la pak dukune. Oke inkun alo ai golo Tamil Nadu lo Bharat ge nyi gede he alba pagnam nam te hem paglik tap kuma. Bharat ge gumur gua gogla rinam si nyi milu hem alba talik kalik kodba rik dukuna ma mela ngo med sak dukuna. Oke ngo mempa do enyi alo ge rege relo so chimri enyi gola chang mo ke gudhe ab Mahatma Gandhi ge bhajan memen meng kunam beswa na bhajan meng kunam hem chempa tap kum. Siknam rig page pukunam ok sija mokam sadin palen de enyi acham ke nugola nying nana hem mana gala riko kulo so atega mok ge nyi gudhe ate mok ge lega ba meme menam hem meng tom ge lala dukune so kibe mok ge nyi gudhe ngul mok ge sikor ge kor lega ba meme menam hem menta menla tomla deba rimga grik la ngolo atega mok ge lega ba yogo ba riga page lama dukune si heteg ma so kali la nima benye Bharat ge memen hem libu sen lo menla deba rila bolo si yegam ba rinam jaba ngolo mok ge os os agom ahem jab ge menge ne gudhe so memen hem Gujarat ge ahe Tamil memen hem Kerala ge memen hem Assamese gudhe menla deba Kannada ge memen hem Jammu Kashmir lo menla deba rig tuka. Soglega ba ngul mele he ana Bharat ge a aken ba henla hentom katom duku ba sikene hete ke ma ngulu atega moke hem sadin palin kunam enyi acham ke nugola nyinge nane hem mana ge kelo so moke ge nyi gede ne alane namte lo sige tuka hem la jab dukune me. Ngo ke moke ge ayanam ajen ge de so ke inkun alo lunyu lum ge incho ho moke ge lega ba shilik ya lek jine nyi gede ge lega ba alo hem mana jip kuma so ye nyi he moke ge lega ba shilik ya lek jip kude hem la menam agom si dobo lo so bu bulu yoge ribe de hike na agom he dobe ribe jir kune. Ok so ke moke ge lega ba shilik ya lek jine gedisim ngulu mende ba so atega aniga sicha gecha jinam jaba rig pukunama. Ok so ke rijiminji kunam melesim ngo bu bulu melehem ngo ke ane ababa med sak dukuna. Sike na moke ge nyi gede nul melehe mimi sangmi ganya tuka. Soglega ba moke gaba ane gaba silik yale kijin gede lega ba imin gede hem liktu la ape mose ulu lid liga hem ditu jidba rirkune. Ajen gede atiga moke hem palin dede enyi acham ken gola nyinge nane hem mana kunam ge kuku lochin at atege agom a jabge bege kunam at atege eje eble kunam bunam at atege dogete ge kunam agom a hem labe bebe ge grik la regeda ge nya dukune. Oke sim opak tema be ngulga atege diri mok lega be torne gane gidge lega be alebe medsekji debe ridkune. Oke ngulge Bharat geda ara lo agom a hem ose gobe jabge bege sinya kunam sim ngulu chimi sigri ke la regoda go hem namte baken lo regeda ge debe ridkune. Oke agom a he os apa gobe jami sila chin moke aken ge nyi he Bharat ge la oke Bharat lo ke agom a hem kurum lo ke chigo dogo lo chempa tapa kunam agom be Tamil Nadu he. Ajen ge de ngo inkun alo lunyu lu mo ho ngo ke ajen ke lo Kenya mo ke lo Prime Minister be sige kune Raila Odinga ne karik tarik sip kum so Karik tarik sinam ge aralo alapa hemla tinggili se agom hemchin jami sip kuma. Oke ngunyi agom a hem mego jami sinam ge kuku lo so Odingaji ye nige a nyejir Rosemary ye brain tumor eche he chinam lega be bu ge a nyejir hem bulbole puba tanam ge agom a hem japa pukunam oksok tayo lo duku nege nam kei yabe tinggi nege nam kei yabe bu ge a nyejir ye inyi ke kapa kuma tap kuma. Sikna agom hem tagri ke la nulu meka saka nyata toka buga a nyijir he yoga med sagd kudu oke an abe he yoga med sagd kudu. Oke bu ye chigo dogo ga hospital kai kai ne mulu lo geker haker gap kuma so hemlachin ripe mempe jila map kuma ok so bu ye ritirinya hem rige menge la doke koke ara lo siknam nulu meka saka sinya teka hemla buchin oke ngochin japtene. So aga rispase mele hem rikamenka jipkum hemlachin rinyu nyutu go ripamempa mapkum. Soke pengkolo Bharat loke Ayurvedic nene pone loke nyi hem mobariba kunu go so bu hem atege a nyijir hem age kaka to hemla gokum. So bu rigi mulu hem rika tukula rini ripa ke kumabe ril dop kumbe. Hemlachin be ye lekda rikamenka tanam be so megsage rik la so bu Kerala ge Ayurvedic hospital lo atega a nyijir hem nene pone nurse pase hem nere parepe mop kuma. Okso ke Ayurvedic nene pone hem nege page rik lo so a nyijir Rosemary ge inyi ke nyikpam kun hem mego kapa doku be ria ria mop kuma. Okso ke imig lo meken sakpa kunam agom a muluhem Odingaji ye ngom kable yila japtom ga gri kala so Bharat ga Ayurvedic pele lo alba shege kunam hem be Kenya ge da lo lalik la shege ge daba mede sak de kuna hem la jap kuma. Oke yoga nisin nemin loke lolem bulen ge pede hike na nisin nemin nongo hem ne nyigid ge lega ba alba mobari ba jinanade ba nongo nampo hem mujri kene hem la be japta pukuna ma. Oke ngo henter ba mekendo ngulge geda gete gloke oke kurum ge sibe gebe genam loke nyi ge ech ape hem alaba mobari ba jinam sim shikinam nulichin tagri ke la meken shak pagri kene. Bharat ge ye nyi je kam soke agom sim tagri ke la meken shak pa ke mono go doma ri ke ne. Ngul mele he chendo soke Ayurvedic ge nene pone gloke alaba neba paba dene hemla Odinga hetek hepa kapa map ku ba sim chigo dogo ga nyi mele he hepa kapa nyad kune. Oke Britain ga Prince Charles chin Ayurvedic ga nene pone hem ech alaba henga kaga tag tukune me. Oke bu hem ngo karik tarik side bolo so bu ye Ayurvedic ga leke loke agom a mele hem japa mempa sira side kune. So bu ye Bharat loke Ayurvedic ga sege ge genam yibi yarak agom hem mego chen de kune. Ajen ge de inkun enyi changke hoke Ayurvedic ge pele lo mego chempa tapa deba rigpa ge pukuda ma so Ayurvedic ministry ye uhem arba neba paba nane ge pele lo rilen daglen ge kuma. Oke Ayurvedic ge pele lo start up me nam hem rep men rep ge ke lo ngo ech alaba meken shak pak ta dukune. Okso ke pol ge lo ke AYUSH Startup Challenge hem remen rep gap kumbe okso ke challenge hem kudu kame alebe len daglen game duku be startup sim alebe kalinta gela tuleke beleng mode be ridkune. Okso ke rigomengo hem alebe len daglen gadku be sok challenge lo rimi dagmi gadku ka hem la nyipaya pa mele ne ngo kumla jola jabge dukname. Ajin gede rigomengo hem leko ribam membam kaka kubolo so alene yuku yara hem rilen daglen gela dukne. Oke gora lo albe rilen daglen ganam namte hem hempa kapa duku be rilen daglen gebo lo so nyi mili he rigo mengo hem aken go be rigepa ge kubo lo rilen daglen gela dukne. So Jal Jeevan Mission imin lo ke Kashmir ga Srinagar lo rigo mengo hem iremen rep ga dukune ma so Srinagar ga koro oche hote mili hem drek dopa dukube mokang mola ke jirep ga rik la otolo yembe drek dede higembe rim dukube rig nyag dukune ma. So plastic alamane gede hem lapa ke jita debe rik tag dukune ma sok tayo lo kurum ge koro huru gola hoko kona gede ne dorek dopa alaba hugupa ge moduku be rita gag dukuna me. Ajen gede sok inkun enyi nyi pepi ne ge incho hok Swachh Bharat Mission hem ireb gap kuma so dinkane gede lo sok rigomengo namte hem os os namte lo rilen dagren gap kuma. So nyitene namte rilen daglen gas hem rigepa ge tap kuma ok sija Bharat ge yolo yolo geda lo inje kam so derek dopa alaba se ge sa agom a mulu hem jami sira sidu kuba tapa ra sid kune. So Assam ge Kokrajhar lo sigembe rigemenge kunam hem ngo chempa tap kume. So ar kumchi hem alaba gego ra sin he Kokrajhar ne drek dopa alaba sim gem duku ba rigepa ge sira sip kume. So kilometer om lo goba gari gora namte gede hem drek dopa daba mokang mola ke gap kume. Oke sigembe rige tala Visakhapatnam lo plastic bag hem bag moma be eje eblek lo ke bag hem bag mod kuba rige tak dukuna me. So bu bulia hem be silen gelen sine nisin nimin hem la sidale da gid hem chetermentor duku be so plastic gid hem leken tane goba bege paga mose hem bege paga moma duku ba tornya ganya tak dukuna me. Sok tayo lo nam lo dukuk doro gede hem ose goba kupak bipang mota duku ba rig paga ta dukune. Ok Mumbai ga Somaiya College lo school a gede ha drek dopa alba se ge sa hem sik paga tap kuma. Bebulu railway station ga wal gede hem drek dopa deba tikak tilak jitap kuna ma. Ngoka ayana moga nyi gede. Siloga loka lalahi ke la soka limpol ga alo luipine nana tolo goba chigo dogo lo International Women Day alo hem mana ga tak dukuna ma. So home nyim gede ga alaba rigepa ga la menam panam mele hem so ke hupu ha lo ke menam sagnam ago mele hem jabrebe nyichir hem japa mempa jik dukunama. Silo Skill India loje kam self help group ok anyi achebe rego dago mele lo home nyim gede he alaba rego dago jik dukunama. So nulu yolo ga reka daka mele lo hengka kaka nyat kuka home nyim gede he atega rego dago hem kai alaba rilen daglen la rige daga nyak dukunama. Silo ngulga moke lo home nyim gede he parliament lo ke lala hike la panchayat ga os os namte lo chin kai alaba rege daga nyak dukunama. Army lo chin anyi jer.